Fy enw i ydy Dafydd Ffranc, a dwi'n gweithio yn Camau Bach yn Aberystwyth. O'n i'n gwybod o'n i eisiau gweithio mewn addysg. O'n i ddim yn meddwl am gweithio am plant i wedi gwir yn y dechreuad, ond cyfle yn codi efo'r cam of cam i gwneud y cwrs efo nhw, a dyna lle oedd fo wedi dechrau i fi. Bob bore pan dwi'n dod i'r gwaith, dwi'n licio'r ffaith bod bob dydd yn wahanol. Os ti ddim yn gwybod beth sy'n mynd i digwydd, a mae plant yn just wahanol bob dydd hefyd. Dwi eisiau fod yn athro, a mae hon wedi bod yn profiad da i fi i dewis i gwneud hyn i ddweud y gwir, achos dwi'n gwybod mwy na erioed nawr dyna beth o dwi eisiau gwneud.